Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam, ti surat nga intay iba sa ita, ket naggapu iti pagayam tayo ang nagpailinged iti nagan alyuning, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Gapu iti kinarigat ti biyagmi, siyak tay tao asaan ang managparabor. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo anilyuning, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, adda babayadak ijay eskwilaan. Kanayon matlatan nga adda babayadan nyo. Katanyangay nga rod bakit? Kasta talaga ti agpaadal Saan mo ta mabalin nga agpaadal kang awan gastusem? Nagrigat lang nga ruden nga ibad budget ti sweldom. Kanayon pa'y nga adda babayadan ni Allen ijay pagadalan. Ano sama bakit? Dito laki di nagreklamo ti aramid. Diyak to pa'y agreklamo nga agtrabaho. Alang nga rod, darasam ti mangan Allen. Tapno saan ka amala daw ijay pagadalan. Nanang. Saan mo aliplipatan nga alaan ti balon mo Uray si ka Norman. Naisaganak matan ti balon mo. Tapno saan kan amangan iti restaurant. Anyaya ti balon ko bakit? May sa apiraso nga imprito nga ikan. Kan adda na igisaan natin na. Ano samday jayon? Katuwan bakit? Nasaya at matadakan Allen. Apay ka di, Nanang. Tulungan na kita aramida. Anya day tar aramidam, Nanang? Kas makita mo't agim imuri ak iti sidaan tayo. Natang manantisidaan tayo? Kat ano san tayo ata isumot ti adda. Sida kunjay balunak inton bigat, Nanang. Awan matlang eskwela mi inton bigat. Di balunum to inton adda eskwela yo. Dayto yun natang ti sidaam. Tanasusustansya mo ilaang. Ken isupay atipid tayo. At akon bakit? Anya day tawit mo lakay. At nagpauragay ti baboy iti asidag ti pagtrabahuan mi. Imutang akmeten ay ti may sakilo. Inton bigaten asida tayo dayta. Nakaluto akon iti sida tayo. Ay katuwan bakit? Isuntumot ti balunag. Agpalas ka nga rudan, tamangan tayon ton. Ti anak tangay. Adda aramiden ng assignment na. Oh, sige nga ron. Agidasarkan, tagsukatang matan. May mayat samot no ijay tarwar amangan Allen. Nagpudot iti unag. Isupay atipid tayo iti kuryente no saan ta nga ag-electric fan. Ay katuan Nanang. Presko ijay ruwar apanganan. Alang nga rod, irwar mo tay basit alamisaan. Ken mangirwar ka iti doa pagtugawan. Ta ijay tabangsal amangan. Nanang. Naimas ti mangan di tarwar. Nang runa, kat naimas ti sidata. Alang nga roden aggunay kan iti pangibabaunakken ka. Dandanin maluto to'y sidata. Nanang. At iti sidam, daytoy mo't ti sidak. Nagbanglon ti sidata, Nanang. Adobo baboy ko naman. Ala, mangan ka nga roden. Kakaisuna na imas ti sidata. Nga rod, Nanang. Sagpaminsan tayo laang amakaraman iti karni ti baboy. Lumabasak pa, apo. Mangan tayo, auntie. Sige lahang barog. O sige, labsan kayo pay. Apay nga iyawis-awis mo pa ilaang timakan. Mangan kakit din. Kababain mat Nanang. No saan ta nga ayaban? Kasano nga ino imay. Adda nga rod itid mo asidaan na. Mabain mat siguro nga umay, Nanang. Kasano nga rod no imay. Uray tasaan mat nga imay. Umay day jay no ipilit mo nga ayaban. Saan ko mat apinilit, Nanang? Tainanawa ka. Inton maminsan nga adda lumabas. Di ka agayab-ayab aglalo no kastoy amang manganta. Nanang? Ala, mangan kan. Itay pa yung urayak nga iyawat mo ti sweldom. Ngam aging gaita, awan mo't latiyawat mo, Norman. Awan pa nga rod sweldo, mi bakit? Nabigat ka nung nga itid da.
Kasta ka di. Isuma lang nga awan iyawat mo Bareng ano ito dangagpaiso inton bigat. Ay, ngam ka sa nung arudon. Kat awan pulos kwarta nga igigama. Saan ka madanagan? Agrimedyo akinton bigat iti sidaan nyo. Sakmaya sumurekak iti trabaho. Adtoyan ti dilata sidaan nyo bakit? Anda pa yan asukar kan kapidita. Anya nga rod ti balunam ngay. Agbalo na ko ni ti sardinas. Apay ngamin adida inted ti swelduyo aya. Saan ka nung arod na isambot na erwari ti bangko di sweldo may? Alang nga rod mapankan. Ang mga numaladaw ka pa'y iti trabahom. Adda kayo mananang. Anya ti masapol nyo. Umayak kumaumutang anak kao. Anya nga iti utangan nyo. Kat awan mo't kwartak. Anya nga iti sidayaw. Uray sidaon lang kumangarod ti patigawm. Awan ti si dami nanang. Kasta aya. Agpapada tayo nga roda nga awan sidaon na. Apay, saan pa'y nagsweldo ti anak kao? Saan pa'y nanang? Na-delay ti sweldo da. Kasta aya. Hala nga rod. Agyaman naklaangan. Sige nga rod, patuluya kaon. Yuning, umayak man. Anya ti masapol mo, Esther? Ay, umayak agpadigo. Ay, kat nagsayatan ngay. Anya ngay data ipadigom. Nagluto ak iti tambo-tambong. Ta birthday dya inauna nga anak ko. Ay, kat naimas ang arod. Iso nga rod anang yagak iti pangramanan nyo. Adoy, awate mo. Agyaman naklaunay Esther. Nagimas matang tempadigo ni Esther. Wen nga rod lakay. Birthday ka no di inauna nga anak na. Iso ang nagluto iti tambo-tambong. Ay kat padigwam tumot. Ano da ilutom bakit? Ay kat depende alakay. Anya depende. No ado ti mailuto, agpadigo Ngem no basit, ay kat para lang kada tayo Nagrigat nga tatibiyag ita. Anya day tabit-bit mo ang nagawid, Allen. Pansit, nanang. Nalabsak ni Antipasing aglut-luto iti pansit iji arubayan da. Eksakto mat ang nakaluto ka nun. Isungay ni kanak. Adon samot day ta. Nanang, taadumat jelot-lutuan na. Umanay nga rod day tan apang rabyan tayo. Uray sa anak kun nga agluto, ta isopay at tipid tayo. Basta isubli tayo kano da ito'y nangikargaan na, nanang. Ay katwan Siyakto ti mangisubli. Nagsisingput-mut ng iti karo pa tayo. Into nagsweldo gumatangak man mat iti dikat, tagluto ka iti bikaw. Ta agpadigo taman mat bakit? Anya? Agpadigo ka mat kunam? Wala. Tapno saan nadatalang ti padpadigwan da. Ore ni nanang, ikam tumit. Imay pa'y gayam imutang dito, itawan si daan na. Ang saan mo lakit din nga inikan iti sardinas. At dapat di imbatik adilata, edi imay dito ni nanang. Ay na Norman, saan tayo mat anabak nang? No ited ko, di datayon ti awan si daan na. Jakmet nga rod sigurado idi, no makasweldo ka. Iso ajak inikan iti sardinas. Masyanak laeng ka ni nanang. Agmay-may sak mat nga rod nga anak na. Awan mat sabali nga asitgan na no saan na siyak laeng. At tuyan tidikat bakag. 3 kilo na ita. Lutuam amin, tagpadigo taman may. Saanan akasapulan nga agpadigo ka lakay. Imbag kadakwada taglaplapusanan da siguro. Isong agpadigo na. Tuy may 1 kilo laang ti ilutok, tain inutan tayo ang kanun. Ayunay ka na bakit? Di ka mabay na padpadigwan la ka ngam si kakat saan kang agpadigaw. Amudalatan nga awan ipadiguta. Pagbainak kumangay. Basta ilutom amin reta. Takargaam tinagkargaan ni manang pasita iti pansit sa mo isubli. Saanan ko nakmet? Panunutom ati kasasaad tayo. Agrigrigat tayo lang arudon. Day tapay la ipadigom ti pampanunutom.
Daak pa'y laang iti adayaw nga maang-agot kung tinagbanglo alot-lotwa badikat. Iso nga may kayo matan. Kaibaw nakba ni Norman nga umay ditoy, tanagpaluto kanukin ka iti bikaw. Kasta ka di. Mabiit lang nga rod ikan kayo. Wano dito'y kayo amanganan. Ay, saanan? Iawid kulatan, taijay balay akanag. Alang nga rod, urayin dak dito'y nanang, taigawan kayo. Manang pasing, isubli kon to'y nagkargaan ti pansit. Agyaman naklaw na ya. Awan na nyaman na, Yuning. Adumot nga mintalinuto ka pansit. Iso nga inikak ti anak mo, idi lumabas. Ay kat sa uulitin ang arod manang pasing. Si kansamo tinagluto iti dikot. Nagbanglo ama ang angot ko. Nakita nga mi, ti katugangam ang naggapu iji balayo nga daawit na Tupperware. Ah? Ay, ewan manang. Ngambasit laang mo nga mintay linutok. Ah, kasta aya. Talaga nga impakat mo ti kinaimot mo. No inlutom ko maamin di dikat ng sangput ko. Di anda kumabot na ipadigom. Adday taka man ako na ako, Norman. Nagsasao ka kas kalabak nang. Kasta talaga ti agkakaaruba, bakit? Agpadigo ka mo. Saan lang nga si katipadpadigwan da? Imbag kadakwada at da mabalinda. Si Kangay, adda mabalin mo aya. Makamo ka man langan. Amom, iti kasta nga araramidem, maumadan tumot amang padpadigukin ka. Nanang, idilim mabasak ije balay daan ti pasing. Nakitak nga glutluto iti suman ije paraangan da. Kat, anya ti kunanangay kan ka. Di nakainikan iti suman? Saan mat, nanang? Kasla di nakmat nakita idilim mabasak. Agsubli ka nga agin lalabas. Tapno makita na ka, kat ikan na ka. Imposible adinak nakita itay limabasak, nanang. Talaga siguro adinak kayat nga ikan. Kasta aya. Ala, bayam nga ruden, anak ko. Kasla ado ti tao iti balay da Esteran. Anya nga tater aramidan dagiti tao ijay. Ni manang pasing matay jay. Kan at dati asawa na. Kan dagiti daduma pa'y akaaruba mi. Ay, dito yak man pa'y tawa. Siripek no anya ti aramidan dadita. Adamat inruarda anak kabandihado. Anya nga taday chay. Agturong da iti ayan ti alsong. No kasta. Aglubi-lubida. Ngam apay ngay adidak inayaban. Siguro, agpadiguda dagita inton madamdama. Agorayak latan dito'y. Sigurado apadigwandak. Adamat ni nanang asumungan. Katday jay, pinagtugaw damat. Nanang, adda kayo mat. Naggapu kayo ka di tabalin, Esther. Wan, inayabandak mat. Pinakandak iti linubyan. Di kayo lakit din nangalat inyagyo dito'y. Ay na anak ko, amom ka day ti bagbagada kang ka. Imot ka kanaw. Tano sikat ti agluto, saan mo nga mo ti agparanaw. Iso kano asaan da kamutan apagan ano apadigwan. Ha? Kasta ka di, nanang? Agparabor ka mga na. Tapno amuda ka mo taparaburan, balasang kaw. Lakay, kasangay mo inton bigat, saan ka di? Uwan bakit? Ay na. Talaga alumakay ti taon. Nagdaras nga aglabas ti panawin. Wen nga rod. Ay, lakay, gumatang ka man mo't itilutwin ta, taagpadiguak man. Apay, anyat naknakan mo, kayat mo ti agpadigaw. Mabainak nga rod kadag iti kaaruba, lakay. Mabainak iti bagbagada kanya. Anyat ibagbagada aya? Imutak kanu.
Iso tinangag ni nanang nga ibagbagada, idi inayabanda ni nanang anak ipangan iti linubyan iti balay de Esther. Isumot lang nga awanan mang padpadigukin ka akarubam. Nagmadimo lang nga lakay. No siyaklaang ti saan da akay kayat akaaruba da. O ita, mapanunot mon, ahusto ak. Wen lakay. Iso agumatang ka iti ilutok inton bigat. Taagpadiguak. Kababain mo't kadagiti kaaruba. No ibagbagada nga imutak. Ita, nasursurok maten ti agparabor, Mr. Lonely. Narigat gayam, asyak lang ti umawawat. Tamauma matlang ti kaaruba, ken adapay maibagada. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, yuning. Agyamanak pagayam yuning, itinatyo pakasaritaam. Ket ti makunak, naragragsak ti agbyag, no gayam mo amin akarubam. Uray marigrigat tayo laeng, no nabaknang tayo iti gayam, ken ammo tayo ti agparanod, nalaglagan matlaang tirik na tayo. Bueno, papagayam, inkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Yuning. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti inkay panagdingeg.